Chan e sin an aon tè a dh'fheumas tu a fhreagairt, an e? Bha càil an t-sìth 's an t-saidhbhreas a bha air a ghealltainn dhuinn an dèidh a' chogaidh. Abair gun do rinn sibh siubhal, on a chroch sibh ur gùn maighstir-sgoile air an tarrac, a Mhaighstir Gibson. Dhan Eadailt? A' faicinn na tha Mussolini ris. Mussolini ha sempre ragione. Eadar-theangaich, a Ghibson. Carson? 'S iomadh òrdugh as gòraiche a fhuair na balaich a bhàsaich. Mussolini ha sempre ragione. Tha Mussolini an-còmhnaidh ceart. Tha sibh air a bhith san Ruis. Aig daoine communism. The tradition of all dead generations weighs like a nightmare on the minds of the living. Is cò thuirt siud? Na dh'fhàg gu dona chinn an gàrradh d' athar an-diugh, air a ghearradh os do chionn mar ròs mearach. Seo fear nas fhasa dhut. The proletarians have nothing to lose but their chains. Karl Marx. Sgoinneil! Sgoinneil! Nas fheàrr, nas fheàrr, a Mhaighstir Gibson. Tha beagan dòchais ann dhut fhathast. Agus chuala mi gun do rinn thu mar a pheiseag anns an robh, 's gun deach thu sìos a Lunnainn a chèilidh air an rìgh 's a' bhanrigh. Air do ghlùinean air a' bheul. Dè? Air do ghlùinean. Nì a' ghlùin a' chùis. Tha mi gad ainmeachadh Sir William John Gibson, Knight Commander of the British Empire. Faodaidh tu seasamh. Urram beag snog. Meal do naidheachd. Tha fhios gum bi tuilleadh a' tighinn. Agus a bheil sgeul air sìth a bha gu bhith againn? 'S e mi fhìn sgaraidh an clas. Agus dè nì thu nuair a thig MacCrachair an doras ag iarraidh ort clàr ùr fhoillseachadh san sgoil? An clàr. Le 78 ainmean de sheann sgoilearan, feadhainn a mharbh an cogadh. Dè chanas tu ris?